Vinaka, ni sa bula, ni bula vinaka. Vola tiko mai na nomu kerekere. Scroll sobu ga na comments, qai vola mai kina na yaca ni vanua iko sarasara tiko mai kina, kei na lima na yaca mera nanumi yani ena sere. Vinaka turaga kei na marama, au sa na vakabula tu yani ki na loma ni lori cava ga iko vodo tiko kina. Kevaka vodo tiko na minibus, vodo tiko na basi, se vodo tiko na taxi, se na lori cava ga iko sema tiko mai kina na frequency qo, na Viti FM 92.2 FM. Sa suka tiko na job, o sa qai tiko ki vale, sa vakanuinui vinaka tiko yani na qai lesu ki vale ni sa mai cava na cakacaka ena yakavi ni siga Vukelulu nikua, na ikava ni siga ni vula qo o Tiseba. Kevaka iko sa sema tiko mai qo na platform qo na Viti FM Facebook Live kei na Viti FM YouTube channel, scroll sobu sara na comments ira, qai vola toka ga mai kina na yaca ni vanua iko sarasara tiko mai kina, vata kei na lima na yaca iko gadreva mera nanumi ena sere. Draiva kece sara ni minibus ena Suva Nausori corridor, sa ra usani sobu tiko ira na sa qai Nausori, era sa suka na job. Sa vakanuinui vinaka tiko yani na loma ni minibus cava ga iko vodo tiko kina ena yakavi nikua. Bula vinaka Sketch Roko. Vinaka vakalevu Sketch Roko, vinaka vakalevu na sarasara tiko mai na Viti FM Facebook Live. Bula vinaka tale ga Leone Dobui. Sema sara tiko mai Richmond. Leone Dobui, bula vinaka. Bula vinaka Bis Verekauta. Sani Mili Bulai, bula vinaka. Vinaka vakalevu na sema sara tiko mai Apia, mai Samoa. Posi Ano Bani Cakau. Ni bula vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai na loma ni bai ni koronivuli mai Vabea, Ono, mai Kadavu. Saveri Kanavakatini. Vinaka vakalevu na sema sara tiko mai Waivou, mai Rewa. Ia, na draki e donumaki keimami tu na koro turaga levu e Suva ena gauna oqo, baci vakatuloalo sara tu ga qo na lomalagi. Namaki tiko ena tau bini uca ena veiyasai Viti kece sara ena yakavi edai. Vinaka, na voqa ni domodratou na Paradise Roots vata kei Ledua Cakacaka, sa vo e 16 na miniti me 5 na kaloko. Ni oti ga e vica na itukutuku ni veivoli oqo, ena qai tekivu tiko yani na nomuni nanumi ena sere na Viti FM Suru na Belo. Vinaka, tomani ka vakuri nomuni nanumi ena sere ena yakavi nikua. Sketch Rock, bula vinaka, vinaka vakalevu Mike, vinaka vakalevu na sema tiko mai Dokana i Suva, nanumi mada o Bu Wachi, o Sake, o Baby Buna, o Ana kei Lewis, bula vinaka Leone Dobui. Sema sara tiko mai Richmond, bula vinaka Leone, Saini Mili Bulai, vakanuinui vinaka tiko yani Apia mai Samoa. Veinanumi tiko vei na Bulai family, Neumi, o Sai, o Niko kei Esala, Posiano Banicakau. Bula vinaka, vinaka vakalevu na sema sara tu mai na loma ni bai ni koronivuli mai Vabea, mai Vabea School Compound mai Kadavu. Bula vinaka Ju Cakau, cola vina, Elenoa Qalo mai Meme. Bula vinaka, vinaka vakalevu na sema sara tu mai Pacific Harbour, Saveri Kanavakatini. Vinaka vakalevu na sema sara tu mai na koro Waivou mai Rewa. Me nanumi mada o Lix, o Naqoli, o Bir, o Noke kei Joe. Bula vinaka Mere Kula Va, bula tau, qo ga e Caubati, Joji Bakoso. Vinaka vakalevu na veiqaravi tai, qo ga i Beqa, ena Royal Davui Resort. Dou sa bula vinaka na turaga kei na marama naita mai na Royal Davui Resort ena yakavi vinaka nikua. Sake na Sabure, cola vina, qo ga o Bure mai na Denarau, votai tiko na sere qori vei Sele kei Vuki, Daniela vata kei Paula. Emitai Qaranivalu, ni bula vinaka, sema tu ga yani qo e Warrnambool mai Australia. Vinaka vakalevu sara Emitai Qaranivalu, sa vakanuinui vinaka sara tu yani Warrnambool mai Australia. Cecilia Vuta, bula vinaka. Junior Vuma, Viti FM vinaka, kerea qai nanumi tiko ga na sere qori, o Mosa, o Sae mai Boubale. Suliasi Digitaki, bula vinaka Mike, vinaka vakalevu Waqa, Laisane, Misireki, ena rere ga qo, Sokoveti na siga. Tomole Street mai Newtown, tara bolobolo tiko o Tomu, Seri, o Peniasi, o Jone, o Paula na siga, Job tiko na gauna qo, SCC. Vakanuinui vinaka tiko yani ena yakavi vinaka edai ni daumaka tu na qaravi ni tavi. Ni sa bula vinaka tale ga na marama tina ena noda veivalenikuro kece, nuitaki ni daumaka tiko na vakabauta ivakayakavi. Vinaka, dua ga noqu kerekere, qai share-taka tiko na video qo, share-taka yani na video qo vei ira na nomu friends. Me ra sarasara tale ga mai. Era dau rogoca tiko ga na Viti FM Facebook Live, Viti FM Suru na Belo. Era se bera vakadua ni sa bau sarasara kina, qai share-taka vua na video qo me rawa ni on tale ga mai ena Viti FM Suru na Belo, na veitokoni vinaka nei Total Energy Service Station. Total Energy Service Station, fuel up for more and get 2 cents off per litre. Vinaka na voqa ni domo i Eddie Lovette ena sere Here Comes Santa Claus. Sa vo vei kedaru e 10 na miniti me 5 na kaloko ena Viti FM. Vinaka, tomani ka vakuri tiko nomuni nanumi na sere na Viti FM Suru na Belo, Epeli Bai, bula vinaka, Mike, qo ga e Naitonitoni mai Navua, Lewa, Lewa, bula vinaka Maikeli, qo ga e Laucala Beach, Tinai Mac, bula vinaka mataqali, qo ga e Naisogavau, Leone Dobui, sema sara tiko mai Richmond, oi, Richmond mai NSW. Tinai Navi, Navi Talai, Adi Vika, o Lavinia, o Ju kei Joni, o Masi, mai Galela, mai Tavua. Vinaka vakalevu na sema sara tiko mai Richmond. Au nanuma ga de Richmond mai Kadavu, qo Richmond sara mai NSW, mai Australia. Ringieta Bogi, Waidra Settlement, Baulevu Road, mai Nausori. Me qai nanumi tiko mai na sere qori o Joni, o Mary, o Sisa kei Seru, Solei Lagi Luvu, bula re mai Dreketi, Junior Ratu, bula Mike, Nausori Car Park, Plaza, bula vinaka Bis Verekauta, bula Ova, qo ga e Perth mai Western Australia, loloma tu yani kina Verekauta family, Vale Sema House, na Vatuvula, Vuna, mai Naitasiri. Bula vinaka George Fong, nanumi tiko yani na timi ni Mariko Brothers, qito e Vanua Vou mataka, kei ira na cauravou kece sara ni Bucalevu, Koroalau, mai Ca'au. Bula vinaka Meli na yaca levu, vinaka vakalevu na sema sara tiko mai Brisbane, mai Australia. Meli na yaca levu, Ronu Nia, Litia, o Ethelyn kei Meli Junior. Alekisada Taletawa, ni bula vinaka. Vata kina vei Adi Cereilagi, bula sia tau Mike, sema sara tiko yani qo ena Petra Industry mai Lautoka. Vakanuinui vinaka tale tiko ga yani Mike, qo ga e Motu Eka. Motu Eka mai New Zealand. Sega ni guilecavi tiko na sere qo me qai nanumi tiko yani kina o Malo Kula Cakau, o Rif Vuli mai Lodoni, o Fox na yaca levu, o Bole Marau Ratu mai Tavuki, vata kei Gillies Bola. Vinaka vakalevu na sema sara tiko mai Motu Eka mai New Zealand. Va Daumeke, bula vinaka Mike, Peniasi Waisu, Buli Rorua. Bula vinaka, caka tiko ga qo na gunu yaqona nei Aseri, ena nona siga ni sucu nikua. Bula vinaka Aseri, sa vakanuinui vinaka tu yani ni siga ni sucu vei iko ena yakavi edai. Loma ni minibus, na loma ni basi, na loma ni taxi, na lori cava ga e veitosoyaki tiko na noda veigaunisala, ka toboka tiko na biau livaliva ni Viti FM 92.2 FM, na sere qo me nomuni. Vinaka, sa vo e 6 na miniti me 5 na kaloko. Sa na cava tale ga kina na noda na veiraici tiko ena mona livaliva ena Viti FM Facebook Live. Qai namaka tale ni mataka. Sa vakarautaki mada yani na aua ni 5 na tuvasere ena Digidigi Damuni. Vinaka vakalevu.